Kamo mga Dolores no niya itaton paglaom buutangan matinambulig non hidok saldi asya itbutusi dok saldi karpeso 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 kasangkayan kabugtuan aadinaan akong hingyap nga hidok saldi kalusugan kaupayan hang katawanin iya prioridad good inidok saldi Rubin Carpeso bisan wala pa man na serbisyo iti ang good makabulig hitawo panahon na yan na ibutang nga pwesto dok saldi Carpeso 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 kasangkayan kabugtuan ayon na pag-alang ini nga atong paglalauman ini nga tawo diri arangan dok saldi Carpeso an iyang aran ini dok saldi Rubin Carpeso bisan wala pa man na serbisyo iti ang good makabulig hitawo panahon na yan na ibutang nga pwesto dok saldi Carpeso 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 Yanak nga madato nga Mayo 12 ayaw niyong hinalimti parahan pagka-mayor Zalde Rubin Carpeso numero 2 sa balota matambuligon nga tawo prioridad it bungko madali maduukan iyain matatapuran numero 1 niya nga serbisyo kalusugan parahan mga tawo Dok Zalde Rubin Carpeso numero 2 sa balota inidok saldi Rubin Carpeso bisan wala pa man na serbisyo iti ang good makabulig hitawo panahon na yan na ibutang nga pwesto saldi Carpeso iboto tamata tapuran ta saldi Carpeso iboto tamata tapuran ta saldi Carpeso iboto tamata tapuran ta saldi Carpeso iboto tamata tapuran ta